оҕо саас үтүө өйдөбүлэ буолар Дьокуускайдааҕы киин сынньанар сынньалаҥ пааркатыгар биһи билин кэлэн турабыт. Бу пааркабыт история кэпсииринэн отутус сыллартан үлэлиир эбит. Онуоха сынньалаҥ паарката оннооҕор сэрии сылларыгар тохтообокко үлэлээбит эбит. Биһи бүгүн паарка историятын, үлэтин, хамнаһын уонна инники сайдыытын эһиэхэ билиһиннэриэхпит. Бу Дьокуускай биэриини көрөҕүт, эһитигит да Екатерина Эверстова буолуоҕум. Үтүө күнүнэн! Өссө төгүл көрөөччүлэрбитигэр барыгытыгар үтүө күн буолуохтун. Биһиги бүгүн паркаттан быһа эфиргэ үлэлиибит дьара. Парка хамсык кэмҥэ үлэтин биир сыл курдук кэмҥэ тохтото түһэн баран билигин манна аттракционнар үлэлээн дьон кэм кэлиитэ барыыта элбээн турар. Дьэ бүгүн бу парка историятын бу тэрилтэ үлэһитэ менеджера Андрей Савлев Андрей үтүө күннэн. Үтүө Дьэрэ эһиэхэ саас кэлбитэ эһиэхэ саамай биллэр кэм дьэ үлэҕит киҥнэччи бара турар. Бу февральтан, олунньуттан үлээн бэлэмнэнэн хаалааппыт. Онно хас күн аайы бу кэтэһэр этибит хаан туох биэрэллэрий диэн. Муҥутуур эттэххэ сезон үстүгэр. Аны кэтэһэн олордубут, буларбытын кытта үлэлээтибит, аттракционнарбытын бэрэбиэркэлээн, оҥорон таҥан хайаатыбыт. Ону быйыл новшество диэххэ хаҥатык бу каток арыйдыбыт. Онон эмиэ интернет ситимигэр ынырыктык тарҕанна. Киириэххэ дьэ. Дьэ, бу парка хаһан да чуумпуран турбатаҕын быйыл турдаҕа дибит дии. Ол кэмҥэ арааһа куһаҕан үчүгэйдээх дииллэрин курдук парка кыратык сынньанан манна мас от элбээбитэ буолуо, уларыы буолбута буолуо. Туох дьаһаныбыт Андрей? Оттон ити бу пандемия кэмигэр уопсайынан иһир сынньаммыт дииллэр. Оннооҕор новостей кэпсииллэригэр бу Европа водяной каналларыгар ырааһыран оннооҕор дельфиннэр кэлбиттэр дииллэр. Оттон итини көрөн бараммыт эмиэ биһи туох диэн аатахпыт диэби. Бу парка иһирэ отомаһа сынньанна диэн өйгө киирбиппит. Сөп, историятын кырдык кэпсиэххэ. Оттон история тэринэн бу докумеҥҥа бэлиэтэммитинэн отуту сылларга комсомоллар манна туох оҥорбуттар эбит. Сынньалаҥ бааза бээлэригэр. Онон онно дьарыктанар буолбуттар. Онно оттон бу билигин пааркабыт онтон бырчыгын хаалабыт диэххэ. Оттон үөһүнүс сылларга эмиэ туох памятник периода диэн буолар. Үөһүн сэттэ сылтан хаалааннар бу иҥин памятниктар туруорун хаалаабыттар. Бронзовая девушка диэн памятниктаахпыт. Ол бастакы памятник диэххэ Ол бу дохсун иннигэр турар. Ол кэнниттэн Ленин памятнигын аҕалан туруорбуттара. Онтон Ленины бу площадь бу билигин турар площадь Ленина хайыр туруорукка диэн быһаарбыттар. Онно онно ол оннугар билигин эмиэ атын памятник туруорбуттар. Сөп, аны вот сэрии кэмигэр оннооҕор манна үлэ тохтообокко эрэ араас настольнай теннис, хайыһар, хаамыы Күүскэ үлэлээбит эбит Оттон саахымат деген оонньууллар эбит. Ол сэрии кэмигэр кэлэннэр дьоннор. Оттон оннук курдук билии турдады. Просто били дьон хаамар, хынньалар, хынньанар айылҕаны кытта алтыһар сирэ буолан турдаҕа. Сөп, билигин хайдах быһыылаахтык үлэҕит саҕаланна дьонно туох былааннар баалларый быйылгы дьылга? Оттон биһиги бу туохтан хаалаатыбыт? Проводы зимыттан үчүгэйдик үлэлээн хаалаатыбыт диэххэ. Аттракционнарбытын аэроджеммыт, атыы-эргиэн үлэлээтэ. Дьон аймах бөҕөтө кэлэһэр үөрдүлэр-көттүлэр. Оттон дьоннор Аҕыннахтара буоллаа дии. ахтыбыттар диэххэ сөп. Оттон биһи эмиэ ахтыбыппыт бу биир сыл быһа пандемия олордубут. Ол да буоллар биир сыл быһа эмиэ мээнэ олорботубут. Ол бу онлайн конкурстары оҥордубут, ол проекттарга кытта сатаатыбыт. Сөп. Онтон дьон туох быраабыланы билиэхтээҕий бу паркаҕа кэлэр сынньанааччы? Онтон Роспотребнадзор тугун тутуһуохтаах диэн эбиһээт. Маскалаах, дезинфицирующие средства, уонна бу били дистанция тутуһуута. Улаханнык били скопление оҥорбот курдук дьоннор. Онтон туох диэн дьон бэйэтин харыстыы сылдьан наада. Онтон улахан территорияны ылар дии парка онно хас киһи бу бөҕү хомуйууга, ыраастааһыҥҥа үлэлиирий билигин? Сменный үлэһиттэрдээхпит. Олор эмиэ маннык күүстээхтик үлэлииллэр. Сарсыардаттан киэһээҥҥэ диэри. Онтон элбэхтэр. Онто ардыгар биһиги таххаммыт бу субботниктыыбыт. Хомуйа сатыыбыт. Андрей, биһиги бириистээх ыйытыылаах буолабыт көрөөччүлэргэ бүгүн паркаттан эмиэ бириис турар көрөөччүлэртэн ыйытыытын биэрэн кэбиһэхайын. Так, боппуруоһум туох диэн. Урукку Урукку кэмҥэ паркаҕа бастакы улахан туохтар баар буолбуттар аттракционнар, онно колесо обозрения, веселые горки диэннэр, онно ыйытыы маннык. Бастакы колесо обозрения үрдүгэ төһө этэй? Хас метр этэй? Колесо обозрения чо бу хаһыс турарый билигин? О, бу билигин да иккис үһүс үһүс турар буолуохтаах. Үһүс турар буолуохтаах. Ага. Сөп оттон саамай онно бу паркаҕа биһиги кэллэхпиттэн бэс чагда маһааттан саамай салгыны ыраастыыр, доруобуйатын харыстыыр буолла дебит да. Оны бу Уһук Уһук Илин региоҥҥа биһиги паркабыт саамай улахан парканан биллэр диэн билэбит. Оны туох диэн бу куорат таһымыгар турар диэн. Ону атын куораттарга паркалара тэйиччи турар. Тэйиччи турар. Куораппыт хаба ортотугар турар буолан дьоннор айылҕаҕа сылдьалларыгар үчүгэй туһалаах. Ото хайдаҕай пандемия кэнниттэн дьон элбээбит курдук Пандемия кэнниттэн ол проводы зимы буолбутугар киһи отой элбэх этэ. Да бу билигин салламмыт туруга билэргэ курдук бу ардах, ардах диибин хаар бөҕөтө түстэ. Ону хаары ыраастаабыппыт, ол иһин били дьоннор хайыылар. Отон эбэ туох дьыл кэм тургутта. Хеп, билигин булатын бу көҕөрдүүгэ үлэҕэ саамай эппиэтинэстээх киһини кытта кэпсэтэбит. Альберт Федоров анаан идэлээх киһи бу. Билсэн кэбиһин, парка туох бар отун, маһын, көҕөрдүүтүн кини үлэлиир, быһаарсар эбит. Дьэ, Альберт, бүгүн туох үлэни толордун? Бүгүн дьэ, бүгүн это бэлэмнэнии була була баһар противопожарный тохха режимга. Хас сылаайынык режим була. Оннотон минерализованная полоса оҥоһуллуохтаах. Оҥоһуллуута ну просто биһи хайан биһи эбиитин өссө барыта бөҕөргөтөн биэрэбит. Онтон уже озеленение тут үлэ таһаллара кэнтэ. Альберт төһө кэмэйдээх сири билигин бу бэс чагда ылан турарый бу парка? Билигин урут сүүстэн тахата, оттон уже бу айах сыллаата тоҕораппыттара. Пересмотреть диэн буолар. Тоҕуһан аҕыс кэриҥэ буолбута. Эн эн үлэҕэр туох киирэрий холобура тугунаҕыный? Не, манна том билэн турар центральный тохо аттракционно быстро хибеккен олордум. Примерно таһын хэттели тыһынча курдук хибекке разных структура. Онуттан сыабыт улахан дьону барытын көрүөххэ сиэхэ наада. Ону сухостой мас сылтан сыл тахха турар хомуйах ону барытын кэрдиэхпитин наада биһи. Кэрдэ кэрдэ. Ону биһи бу кэрдэ кэрдэ урут хайыр этибит. Тиийэн ханнары быраҕан дуу, наарыйар дьоҥҥо биэрэн дуу диэн. Ону быйыл холбора ситимнэр наарыйар дьоннор кэлэннэр улар буолбуттара холбора биһиэхэ үчүгэй. Альберт, онтон скворечниктары туруоруу манна эмиэ барар эбит. Кимнээх кэлэн ыйыыллары, ким бар кэлэн ыйыан сөп дуу билэҕин дуону? Аһаны основном оскуола оҕолор кэлэллэр. Бу туртаатын мен оҕолор кэлэнэ туруорбуттарын туһунан биһиэхэ хаартыскаларын ыыппыттара редакциябытыгар. Ону көрдөрөбүт. Оҕолор бэйэлэрин баҕа өттүлэринэн. Оттон оҕолор оҥору дьиҥинэн маннык олох быраабыла быһыытынан көрдөххүнэ мас син буолар эбит буолар дии. Холобура чычаахтар уонна краска быһыытынан абааһы көрөбүт. Краска алаахтай оһох буолара быдан үчүгэй буолуо этэ. Уонна маннык бөҕө таҕа оһох холобура. Үйэлээх гына. Маска тоһоҕоломмот эбиһээтинэ буолан баран. Бөх буолан хаалбатын курдук гына дии. Сөп. Онтон дьон сэргэ сыһыана хайдаҕай холобура ойуурга хайдах сылдьыахтаахтарый тугу сүбэлиэҥ этэй нэһилиэнньэҕэ? Ойуурга холобура пожароопасный сезоҥҥа в общем костер оттор хайыыр көҥүллэммэт. Бөх ыһар тоҕор көҥүллэммэт, арыгы иһэр хайыыр табахтыыр игин. Отон иһин биир дьоно шибатык ыаллар кэннэ пикниктыыллар арыгы шибат. Просто быраабыла кэһиннэх. Альберт, онтон онно не аллея ганнан баран истэххэ хаппыт тополлар баалар дии улахан суон. Көрдөххө соҕуруу дойду мастара. Ити мастар хайдах буолуохтара киһи хайдар аһына көрөр кинилэр тыллыбаттар быһалаҕын. Туну хомойох иһин бу бириэмэлэр аастаҕа дии. Кинилэри мен билэрбинэн историяны аахпыккалар сэрии кэнниттэн примерно биэс сыллардаахха озеленение проегынан олордубуттар по всей России. Ол уже билигин кыра-кыралаан уже бары кэрдэн эрэллэр. Биһиги Хомойуох муста кэрдэхпин наада, опасно аны дьон диэн Альберт ойуур устун ыт элбэхтии кинини хайдах маннык дьаһайаллары дьаһайаабытый дьоҥҥо туга суох буоларын туһугар куттала суох буоларын туһугар Оттон иши үрдэх ыарахан тух вопрос Мин санаабар араата дьон аһаатымыан наада буолуо бэйэтэ. Оччоҕуна мунньусту суох буолан буолаа дии. Оттон дьон ырааханы ким эрэ олох сироттан кэлэн пакетта аһата турар буолар. Ону биһи нучул така да бреда. Батыһа дьоллор. Быйыл төһө элбэх сибиккини олордоҕутуй уонна дьон бэйэлэрэ манна кэлэн мас олордооччулар ин бааллар дуу? Бааллар. Быйыл тэними примерно хөттө тынчы кэриҥэ буолар. Ханнык көрүҥнэхтэр олордоҕутуй? Элбэх. Бу биһиэхэ Дьокуускай бар поставщиктар туохтарын товардарын почти бартыларда. Онтон мас олордооччулар кэлэллэр, кэлэллэр уонна манна центрга олордо сатыыллар, ону мен тиэмэтэ миэхэ түгэх хааллар. Баһаарыйын бөҕөтө буолар олордооххо. Кэлээнэлэргэ диэн олордо сатыыллар. Восстанови гына. Сөп. Онтон хас араас мас баарый барыта бу парка холобура? Бэс бар, хатыҥ баар буолуо. Бэс, хатыҥ уонна талахтар. В основном талахтар уонна аяқ бар. Аяқ бар. Ага. Ага. Сөп оннуттан оҕо аймах саамай кэтэһэр аттракционнара быйыл арылыннылар. Ол туһунан биһиэхэ салайааччы салайааччыта Виктор Обутов билиннэрэ. Виктор дьэ хас аттракцион билиннии турарый? Бүгүн бүгүн тоҕус холбонон турар. Тоҕус муниципальный уонна тоҕус частный холбонон тураллар. А так итини аттракционнар холбуурга эмиэ туохтаах бу халлаантан эмиэ тутулуктаах. Ол иһин анда эмиэ көрөбүт, онно дьон ырытыттан эмиэ көрөн холбуур. Тоҕо өрөбүллэргэ быдан элбэх киһитэ биллэн турар. Онтон туох күннэргэ буллаҕына туох аҕыйах баай. Үлэ күнүгэр диэбит курдук. Саҥа аттракционнар быйыл бар буолуохтара да? Быйыл саҥа аттракционтан туох буолар? Аҕа, блин, былырын үлэлээбэтэхпит дии, ол иһин дьиҥэтэ былааннар бааллар этэ, былааммыт ынырык элбэх, ынырык киэҥ этэ. Аны былырыҥҥы пандемиябыт кэлэн олох мэһэйдэстэ диэн. Мэһэйдэстэ. Сыаната төһө буолан турарый холура билет сыаната билигин? Уонна туох чэпчэтиилэр баалларый? Билет сыаната наһаахтан наһаа хатта оҥордуттан көрүҥүттэн ханнык аттракцион экстремальная, детская, уонна семейная диэн. Онно чэпчэтиилэр иккис июньтэн июльтэн хаалааччы диэн да дьиэ кэнниттэн чэпчэтиилэр барааччылар. Сөп баһыыба аны була манна паркаҕа өрүүтүн хаамар дьон скандинавскай хаамыынан дьарыктанааччылар бааллар. Бүгүн кинилэри биһине көрсөбүт. Дьарык бөҕө буола турар. Үтүө күнүнэн. Үтүө күннэн. Хайа настроение хайдаҕый? Оо, хобай буллаа дии. Аха, Ньургуна Ньургунана дьэ эһиги эрдэ кэпсэппиппит курдук күн аайы манна күн аайы да буолуо да нэдиэлэҕэ иккитэ хайаан даҕаны мустан манна хаамыынан дьарыктанаҕыт. Аха, нэдиэлэҕэ иккитэ хаамабыт. Вторникка, четверга бары үксүбүт бука бары үлэлиир дьоннорбут һэ. Уонна оскуола оҕолоро бааллар. Ол иһин киэһэ алтаҥаарга мустабыт биһиги. Аха, в основном алтаҥаарга мустабыт уонна кыһыннары, хайыннары хаас буоллун, күһүн буоллун. Конечно, билигин халлаан хылыйда, онон киһи элбээтэ, наһаа үчүгэй хаамарга. Халгын оһуобай. Биэһэн кыраадыс тымныы эһигини тохтоппото. Оо, олох тохтоппот. Оннук биэһэн кыраадыска хаамар өссө үчүгэй. Тыынарга чэпчэки. Уонна, конечно, туох таҥаһаҥ үчүгэй буоллаҕына эн тоҥмоккун. Аны дьон холобура таҥаска эттэххэ наһаа халыҥнык таҥналлар дьоннор. Халыҥ баатык таҥнары куһаҕан. Итииргиигин. Холобура бастаан кыһын биэһэн кыраадыска таххарга эн таҥаһыҥ тахсан баран толору кыратык тоҥуохтааххын. Аха, тоҥуохтааххын онтон. Холобура эн итиирги-итиирги кэллэххинэ, хааман бардаххына итииргиигин онтон өссө куһаҕан. Сөп. Манна бу турааччы дьон сэттэ, аҕыс, үс сыл дьарыктаммыт дьоннор кэлэн турбут баар эбиккит. Чугаһыаххара Валентина үтүө күнүнэн доруобуйаҕар чахчы туһалааҕынан билиннин. Мин хаамаммын доруобуйаҕа чахчы бу туһалааҕын бэйэм эт хааммынан билэн турабын. Тоҕо диэтэххинэ мин холобура отучча сылы олорон үлэлээбит буоллахпына бу хаамыынан дьарыктаммытым үһүс сылыбар үктэнэн турабын. Инньэ гынан холобура хаанна хаан буолабын диэбит курдук дьэ били хаамаайы диэбит курдук. Олорон баран кыайан турбакка тобуктарым тууран, артроз, артрит диэн холобура ыарыылары билин умнан кээһэн турабын диэн били улаханнык хаҥарбаппын гынан баран наһаа астынабын бу хаамыылаах кулуупка таба тайаммыппыттан. Оччотугар хаамыы эмп оннугар киһи ыарыытын эмтиэн сөп. Эмтиэн сөп диэммин мин ото дьиҥхэ итэҕэйэн турабын. Уонна эһиэхэ тириэрдиэхпин баҕарабын. Хаамыынан дьарыктаныҥ. Холобура бу хаамыы мин төһө да үлэлээтэбин быыс буламмын алтаҥаартан нэдиэлэ иккитэ хаамабыт вторник четверг уонна субботаҕа сарсыарда тоҕус аҥаартан ыраах расстояниеҕа хаама барабын айылҕаҕа бэс чагдаҕа. Биһи көрдөхпүнэ хайдар нар кырдьаҕастар, дьахталлар хаамар курдуктар дии. Ону бары оҕолор эмиэ кэлэн хаамаллар эбит. Үтүө күнүнэн билсэн кэлиэххэйиҥ ааккыт ким диэний? Татьяна Емин, биһи бу Хахаровтар дьиэ кэргэттэрэ, манна куораттарбыт, оттон бу үс сыл буолла. Мин бэйэм биэс оҕолоохпун. Онно чэ бу икки кыра оҕом чахчы олох хаамыыны сөбүлээтэр диэхпин син подросток кыыстаахпын. Ол наар улахан походтарга эмиэ бассар. Оччотугар хайдах биллинэн бу туһалааҕын холоро оҕон тымныйынан иин эдэр дукуһунун? Улаханнык өйдөөтүбүт аха. Үчүгэйдик билэ холор хаамар, онна төһөбүлүүр, онон дьарыктанарын. Тымныйы игин кыдьык кити ковид иин түтүтү олох хайаабакка этэҥҥэ аһаттыбыт. Сөп, неделя ките кэлэҕит? Неделя ките кэлэбит, онна походу олох кутуппакка кэлэбит. Аата ким диэни оҕон? Уруйдан. Уруйдан Сүрэҕэлдьээбэккэ кэлэҕин да сөбүлүүгүн хаамаргын? Төһө элбэҕи хаамаҕыный? Парканы таһын эргийэн кэлэр тэҥҥэ. Бастаан ыарырҕатар этэ, билигин үчүгэй. Сөп. Василий Местников сэттис сылын хаамар эбит. Дьэрэ кырдьык туһалааҕын дьоммуту өссө биирдэ бигэргэтиэххэ эрэ холобура киһи ону туха көрүөн сөбүй хаамыы туһалааҕын. Бастаан бэйэбиттэн ылан эттэхпинэ туох манна кэлиэм иннинэ Бу автобуска биир-икки сыл эй автоостановканы автобуһунан сылдьар ыарахаттар этим. Онтон бу кулуупка киирэн бараммын кулуупка киириэхпиттэн да буолтан билигин холобура түөрт-биэс остановканы пока бы рядом турар диэн спокойно онно баран кэлэҕин. Оччоҕуна автобус тинээн куоракка туһаммаккын. Хатыйдьаах. Хайдах эрэ бары көрдөхпүнэ көрүҥүтүнэн чэбдик баайыгыт үөрэ-көтө сылдьар курдуккут. Кыырбаккыт тоһолаах. Эти этэллэр же хаамыы киһини стресстан, депрессияттан, кыһырыттан быыһыр диэн. Оны бу быһыдьан уһун сыл буолла сыл буолла биһэттэн сыл быһа билге хаан араана дьон кэлэн бараллар буолла. Онно ол көрөҕүнэ өксө туох диэн кэлэннэр манна хааман барна биир икки сылдьан барна уже все туох аптеканы эн атыласпаппыт уже туох экономия бөҕө иигин. Көрөөччүлэрбит таайыҥ эрэ Василий хас састаах олой таайыккыт суо кини хетте он үс састаах. Сөп. Онтон эр дьон тоҕо аҕайай холобура бүгүн эр дьон иккиэҕэ тара бааллар бу. Билин командировка туохха баахтан үлэлии бара сылдьааччылар бааллар. Муһуннахпыт сэттэхас буолар Онтон бу эһиги группаҕытыгар баар дьонтон бөлөхтөн коронавирус дьаҥар хаптардылар дуо? Вот ону билбэтибит. Биир баар буоллаана бу сылдьан эрэ аһаабыы баар буолуон сөп. А так бу киһи ыалдьыбыта диэн туох биһэр. Оттон ыалдьан баран кэлбит дьоннор бааллар дуу? Үтүөрэн баран кэлбит дьоннор хаамаллар дуу? Диэни билбэппит манна. Киһи тыҥата манна олох үлэлии сылдьар буоллаа дии Конечно. Туох бөҕөтө. Конечно. Хэрээккэ бөҕөтө буоллаа дии. Уонна буолла туох бу хаалыктаах хаамыы хаалыга хоох хаамыыттан туоратылааҕа эн туохтан кэпсиэҥ этэй холобура дьарыктанар киһи быһыытынан. Тон дьарыктанар да киһи быһыытынан онно ити интернекка ити улахан институттар да үөрэтэллэр буоллаа дии. Олор да этэллэринэн туох диэн. Тоҕон тоҕон бырыана киһи действуйдуур. Ол туох партия рано органынан барта. Уонна сердечно-сосудистай диэнин туох. Ким туох хороший будет дыхательный генин бүтүннүү туохту хамсатар буолла. Холобур атын атын көрүҥнэргэ холобур наһааннык ол басы тоҕуһан бырыһынан бырыһын хамсатар ол эрчиллии аҕыйах буолла көрүҥэ. Уонна ол иһин да улуу бааты улахан аатырбыт спортсменнарын бары тугунан дьарыктанар тугунан. Таҥас-сап экипировка туһунан кэпсэтиэххэйин. Хайдах таҥнан кэлэр табыгастааҕый? Холобура, бу анал бачыыҥкалааххын иин быһалаах хайдах атах таҥастаах ордугуй? Тутун уһуннук манна сылдьыһыттын даҕаны бэйэн автоматически үөрэнэ аалаҥҥын по погоде таҥна. Ону хотя ону манна ол сырыы урук бастаан киирбиккин, конечно, дьэ манны танныахтааххын иһин диэн манна сүгэ амаҥын бөҕө буолар буоллаҕа. Онто кэлин үөрэнэ аалаҥҥын бэйэн уже хасыат тутулдун даҕаны ханна бараргыттан көрөҥҥүн, ханна погодаттан көрөҥҥүн сөптөөх таҥатаннан бараҕын. Көрөөччүлэрбит ыйытыы биэриэххитин сөп, биһи манна тутатына хоруйдары ылыахпыт. Ньургуна Ньургуновна, онтон эн бэйэн эмиэ уһун сылдьарыктаннын. 24 километр хаамар диэн эйиэхэ уустук буолбатах. Суббота аайы эһиги Покровскай трагынан 24 километр хаамар эбиккит. Аха. Хаамай дьарыктанар сирбит отобу парка уонна походтарга Покровскай тракка Радугаҕа хаамабыт биһиги. Ону ааһан наар биир сиргэ сылдьыбаппыт уларыта сылдьабыт. Хороҕор Табагинский мыс барабыт. Традициябыт элбэх. Аха, 9 майга Кыайыы күнүгэр аналлаах Табагинскай мыс диэн баар. Ол онно маннык дьэ түһүүлээх-тахсыылаах илдэр. Быйыл ахсыс майга барабыт, ыам ыйын аҕыс күнүгэр ким бассыан баҕарар, дьэ кэлээриҥ. Бу манна паркаҕа кэллэххитинэ билсиһиэхпит. Киэһэ алтаҥаарга көрсөммүт. Ханнык күннэргэ алтаҥаарга кэлэбитий? Вторник, четверг. Бэйэбитин кытта туохтаах буолабытый? Палкалаах эрэ кэлэр. Сөп, оччотугар палканы хайдах талабыт сөпкө? Араас палка бар дии билигин? Араас палка бар, ото туох аан бастаан дьарыктанарга уһуур кылгыыр палка наада. Холобура бу маннык туоҕунан көрөн по росту түһэрэҕин. Кыра уҥуохтаах буоллаххына бу ону интернетка холобура формула бөҕөтө бар. Наһаа оннук уустук гыныллыбат. Бу бар быраабылата. Илииҥ маннык хорохтор маннык кылгаһынан хаамар бу хатала суох. Тоҥунаҕыҥ маннык сылдьахтаах. Ол иһин хаҥа хаамар дьоҥҥо бу уһуур кылгыыр палка наада. Онтон кэлин үөрэнэн бардахтарына, конечно, бу бэйэҥ роскунан үчүгэй палканы ылан бараҥҥын хайыгын. Манна эһиги быыскытыгар көрдөххө биир даҕаны истээх киһини көрбөккүн. Бары стройнайгыт сүрдээх. Тэ киирэни бырахтыгытый хаамаҥҥыт. Мин хүрбэбиэс килэһин бырахпытым. Хүрбэбиэс килэни арааһынай 15, 13 игин киилэни хим бир быраҕаҕын. Хөп, конечно, ону холобура хааман баран, хорох дьонноргон да көрөбүт, элбэх баай хаампыт дьоннор бааллар, ырбакка диэбит курдук. Хааман хааман баран баран халбаһыылаах килиэптэрин мокоруоннарын иһиэтэхтэринэ ото уойаллар буоллаҕа диһэр. Ол иһин көрүнэҕин аһаа, көрүнэҕин. Күн ханнык кэмигэр хаамар ордугуй? Күн күн ханнык кэмигэр хаамар киһититтэн тутулуктаах. Быыс булар бириэмэтиттэн сорох киһи олох холотоһуох буолар, ол иһин хассыарда өттүгэр или режим атын буолар. Эрдэһит киһи эрдэ хаамыан хөп, или эбэтэр киэһэ хаамыахха хөп, хөп ити киһи бириэмэтиттэн тутулуктаах, онно биһи үлэлиир буоламмыт бу киэһэ хайыбыт. Онтон ырыан баҕарар киһи киэһэ хаамыахтаах. Давлениета үрдүк киһи киэһэ хаамар эмиэ үчүгэй, тоҕо диэтэххэ бу дакаастанан турар. Хаамыаҕа иннинэ биһиэхэ быраастардаах этибит, кинилэр хаамыаҕа иннинэ эксперименнээн кээмэйдэммиппит, хааман баран кээмэйдэннэхпитинэ түһэн хаалбыт буолар. Ол аата бу хаамыы доруобуйаҕа наһаа туһалаах. Үрдүк давлениелаахтар эминэн эм диэн химия буоллаҕа дии. Постоянно эминэн сылдьаллар дуу или хаамаҥҥын бу естественнэй тугунан хааҥҥын хамнатаҥҥын түһэр дуу. Ол сенен доруобуйаҕа наһаа туһалаах хаамыы. Мин ити соторутааҕыта гериатр бырааһы кытта кэпсэппитим, ону кини этэр хааммытыгар кислород тиийбэт буолан ыарыы букета биһиэхэ мунньуллар диэн дии. Ол аата өрүү маннык хааммыт эргийэ сылдьыахтаах. Оннук Манна олох толору баар буолла дии. Сөп өссө биир үтүө холобурунан буолар. Билсэн кэбиһэхиҥ аатын ким диэний? Данил Андреев. Данил Андреев кини биир сыл буолла дии кытыспытын. Кини буллаҕына доруобуйатынан астмалаах эбит. Онтуойбар олох уларыйыы барда диэтэ. Кэпсээр ону? Баайыт бастахан бір кинилэргэ биир каҕам суода ороҕун хаамар онтон аҥаарын хаама бултум онтон кэлин бүтэһинни кинен барыларын кытта биир каҕам сабыы. Араха бастаан соччу таайбатын эбит оолу. Ох, бастаан ото кулуттин ата такаачы мокке геним бастаан тахылы. Нимула басы ол дега Аха. Это билиэн хааман хаама ыраах хаампыта сүүрбэ километр. Оттон хайын би ыраах походтарбыт диэн холобура Амма устун устааччыбыт, хонуктаахтарга барабыт. Онно сыдьаммыт эрэ көннөрү күүлэйдээһин буолбатах, эмиэ хасыда туран зарядка оҥоробут, ыраахха хаамабыт. Онно кэргэним Данил Дмитриевич эмиэ тэҥҥэ сыдьыһан. Сөп. Аха. Аллара давлениелаах киһи киэһэ хаамара хайдаҕай диэн ыйыталлар. Инне туох чилиппеттей Аллара давлениелаах киһи миэнэ холобура намыһах намыһах давлениелаах. Намыһах. Миэнэ уруккаттан пониженный. Мин нормам 106. Оннук уларыйбат. Онон биһи киэһэ хаамабын мин химди. Уонна хатсырда хаамарым бэйэм туохпунан барсыбат диэх хөп. Киэһэ хаамабын хим биир үрдүк да аллараа да давлениялаах киһи киэһэ хаамар үчүгэй тоҕо диэтэххэ хааман бараҥҥын наһаа үчүгэйдик кытаанахтык киһи утуйар. Оннук. Дьэ, бу субботаҕа эмиэ былаанына сылдьаҕыт, ханна бараары сылдьаҕыт ассын, баҕар бассын балахтар балаҕа дии. Бу субботаҕа бэйэбит атын мероприятиялардаахпыт, ол иһин баскыһыанньаҕа барабыт. Икки өрөбүлтэн бииригэр барабыт, онон өрөбүлгэ Покровский тракт Өссө даҕаны эһитини кытта кэпсээ туруохха сөп, кэмэр эфирбит түмүктэн эрэр дьэ Андрей сөптөөх эппиэт кэлбит көрөөччүлэрбитигэр биһи биэрии хаҕылынта эппит ыйытыыбытыгар Татьяна Филиппова Дьокуускай куоратын сөптөөх эппиэти эттэ. Дьэ бу колесо обозрения аттракцион 27 метр уһуннаах эбит. Биһиэн туох биристээхпитий? Мягкая игрушка биристээхпит уонна кыайыылаах киһи паркаҕа кэлэн миигин буллум. Сертификат биэриэхпин. Өссө сертификаттар? Сертификаттар. Бесплатное посещение муниципальных аттракционов. Ага. Сөп Татьяна Филипповаҕа эҕэрдэ дьэ сертификат баар үһү уонна бу оонньуур. Онон биһи биэриибитигэр бүгүн сэргээбит, көрбүт буолахын иһэ махтанабыт туомит туһалааҕы билбит буолахын ол биһи ситиһибит. Көрсүөххэ диэри бу Дьокуускайга.